La expresión del día, to put in the same boat. Supongamos que un profesor le ha dicho a un grupo de estudiantes que te acude a ti algo como, ustedes no hacen nada más que bromear, pero tú no estás de acuerdo con eso porque te tomas muy en serio el aprendizaje. En ese caso puedes decir algo como, hey, don't put me in the same boat with them. O, hey, don't lump me in with them. Es como decir, oye, no me metas en el mismo saco.